Make them remember what they did to us, Jason. Kill them. Don't stop, Jason. They deserve to die. Make them suffer like we did. Never die. They want to hurt you, Jason. Don't let them.
your gift is. No matter what they do, you cannot die. You can never die. No. I'll take you from me, Jason. Don't let them... Hunt them down and make them pay. Mommy is proud of you, Jason. But it's time to come home now. Ha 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 ha